Lengur opnaði markareikning Víkings gegn Breiðablik í undanúrslitum. Karl Friðleifur Gunnarsson tvöfaldaði forystuna áður en Erlingur skoraði sitt annað mark. Leikmenn Breiðabliks létu finna fyrir sér þegar liðin mættust í deildinni og Víkingar svöruðu í sömu mynt í bikarnum. Það var Púki í Víkingum eftir leik. Já. Það var hörkuleikur í dag í Krikanum. Það var Elvar Árni Aðalsteinsson sem skoraði fyrsta markið á 18. mínútu leiksins þegar kom Káamönnum yfir vel gert hjá Pilti og áfram hélt leikurinn. Káamenn fengu tækjafæri til að tvöfalda forystuna Sveinn Margeir Hauksson á 37. mínútu en honum brást bogalistinn. Arnar Grétarsson, honum var ekki skemmt. Nú Oliver Van der Bogart, eða Brian Van der Bogart var ekki af velli á 70. mínútu og FH-ingar manni yfir. Og þeir náða jafna leikinn á 74. mínútu, það gerði Oliver Hreiðarsson á staðan eitt mark gegn einu hörku leikur í Kriganum. Rífandi spenna. FH-ingar fengu síðan vítaspyrnu og Stephen Lennon gat komið þeim í forustu. En hann misnotaði spyrnuna. En það voru FH-ingar sem stálu sigrinum. Á ögur stundu er það Sveinn Elías með þrumu fleik boltinn í netinu og FH-ingar landa sigri 2-1 og þeir eru á leiðinni í bikarúrslitin á Laugardalsvelli.